Sesi de friaxu duamillaedexiottu, saludi beni benius a Noas in Curtzu, inghitziaus cun sa cronaca, Sant'Antiogu dd'ant cassau is carabineris candu furat bendendi una dose de hashish. RE, piciocu de dexenoi annus po custu est stètiu arrestau. Est acontèssiu s'atra dì, a pustis de dd'essi frimau fintzas e sa percuisitzioni in domu aui is militaris ant agatau atrus cincuanta gramus de sa matessi sustantza impai a su materiali po su cunfetzionamentu de is doses e cuatruxentus eurus in contantis Si pentzat siat s'arrisultau de sa bendida de sa droga po cussu aiseu su processu a su giòvunu e s'udientza at essi su noi de friaxu chi 'enit sa pressoni chi fiat acuistendi sa droga invecis est stètia signalara a sa prefetura de Casteddu. Teulada, s'amministratzioni comunali at aparixau un'atòbiu de presentada de progetu de su percursu ciclo pedonali de collegamentu intra su centru abitau e su portu turìsticu. Si nd'at a fueddai su dexi de friaxu in sa sala de su Palatzu Baronali de Pratza Crèsia. In s'ocasioni s'at a fueddai de acostai sa bidda a sa infrastrutura prus importanti de su territòriu e Sa torrada, intra unu percursu de mobilidadi sustenìbili chi avalorit is bellesas paesagìsticas e ambientalis, fintzas fueddendi de turismu. At a intervenni s'architetu Sebastianu Gaias, chi at fatu sa progetatzioni, ma nci at essi fintzas su professori Italo Meloni, docenti de Ingegneria po is trasportus in s'Universidadi de Casteddu, e s'assessori regionali a s'Urbanìstica Cristiano Erriu. Andaus a Santadi, cenàbara noi de friaxu a is ses de merì in sa Biblioteca Comunali nci at essi sa presentada de su romanzu nou de Vanessa Rogeri, su tìtulu La cercatrice di corallo. Aparixat s'assessorau comunali a sa cultura. Narcau, s'amministratzioni comunali fait scì ca funt mudaus is oràrius de s'ufìciu tributus e duncas su funtzionàriu at arrici su pùblicu su lunis de is noi a is duas e mesu, su martis de is duas e mesu a is ses e mesu de merì e sa giòbia a mengianu de is noi a is duas e mesu. Giba si fait scì ca in sa dì de crasi, seti de friaxu duamillaedexiottu, nci at essi un'interventu de traballu urgenti in sa condota foranea in localidadi Monte Fenugu in su comunu de Santadi. Po cussu in Giba non nci at essi s'acua po premiti custus traballus At essi serrau su serbatoju e duncas s'àcua nci at essi finas a is cuatru de sa dì de crasi, seti de friaxu, fintzas a is cuatru de a merì, a pustis at essi serrada e at a torrai atra dì giòbia otu de friaxu de is ses de mengianu. Custu po premiti fintzas de torrai a preni is serbatojus. Est craru, comente sempri, che si Abbanoa acabat is traballus in antis de is oràrius stabilius, s'àcua at a podi torrai in antis in is domus. Custa fiat s'ùrtima noa po Noas in Curtzu de oi. Chi si fait prexei si torraus a atobiai crasi. Adiosu.